Forsa Armada Xina kompromete hakarak hametin kooperasaun iha área militár nian, hamutuk ho FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste. Sesta-feira ne'e, delegasaun militár Xina, lidera husi Adjuntu Diretór Divizaun Kooperasaun Internasionál, Ministériu Defeza Xina nian, hala'o vizita ba Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek hateten, vizita delegasaun militár Xina ne'e hanesan mai atu kumprimenta Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL. Portantu, relasaun Xina ho Timor-Leste hahú dezde uluk kedas apoiu solidariedade ba luta libertasaun nasionál. No to'o agora, Xina kontinua apoiu Timor-Leste iha dezenvolvimentu nasionál, inklui kooperasaun iha área militár nian. Diretór Divizaun Kooperasaun Internasionál iha Ministériu Defeza nian. Nia Major Jenerál ida, ho ninia akompañantes ne'e koronél, ho kapitaun mar i gerra, ho tenente koronél, ho koronél, ho ninia intérprete portugés. Sira mai ne'e, mai para aproveita kumprimenta ha'u, tanba sira mai hasoru ona Ministru Defeza, ba vizita ona komponente navál, no vizita ona unidade FALINTIL. Tanba sira mós parseria ba dezenvolvimentu ba unidade sira-ne'e. Tanba ne'e mak sira mai be, haree sira ba iha terrenu ba, buat sira ba, sira-nia governu fó ne'e, nusá ita implementa di'ak ka lae, uza duni ka lae, ba ita-nia benefísiu ka lae. Ne'e sira mai, aproveita mai kumprimenta. FALINTIL Forsa Defeza ne'e, ita-boot hanoin sira relasaun istórika ho ita, maka hanesan, por ezemplu, dezde uluk kedas ita-boot sira hatene apoiu solidariedade ba ita, ita-nia luta ba libertasaun nasionál, i depois de Tukuan, imi haree sira halo be edifísiu boboot ne'e, ne'e, primeiru embaixadór ne'ebé sira mai koloka maka sira-ne'e, sira-nia kooperasaun, sira mós partisipa iha be buat ida be peacekeeping force karik ne'e, ne'e. Ne'e hotu, depois be, saida? Sira halo Ministériu Defeza, i depois, em rekursu umanu ne'e, rekursu umanu ne'e, militár barak, ora, xefe Estadu Maiór ne'e, xefe Estadu Maiór agora ne'e, uluk ba nia eskola hotu iha ne'ebá, eskola hotu kona-ba komandu lideransa ne'e iha ne'ebá hotu. Barak sira mai eskola ne'ebá, formasaun ne'ebá, akademia militár sira ne'ebá, ne'ebé ita-nia la'ós de'it ita-nia be relasaun be istórika ne'ebé ita, mas kooperasaun militár ne'e ho ita la'o hela de'it. Ne'e ha'u ko'alia mak ha'u-nia parte de formasaun rekursu umanu, ekipamentu sira ne'ebé sira fó mak keta la di'ak ona, ka di'ak ona, sira-nia avaliasaun oinsá para atu rekomenda oinsá para ha'u hadi'a, ne'e ha'u halo ida-ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.